Club Junta, building better Africa. Akatunda na mando akutulokeranso pa radio. Muli bando basi ni maoni kwina kuli konse kumene muli. Ndifuna ndiyankhulane ndi Chakwera. Chakwera pano pa walo wa chimbuzi cha azimayi. Walo wa chimbuzi cha azimayi. Komanso ndimafuna ndiyankhulane ndi mafumu amene mwayitanidwa ku State House kukapasidwa ma 30,000, ma 40,000, ma 50,000, ena mpaka ma 100,000. Ndimafuna ndikuyankhuleni inu mafumu, komanso nimuyankhule Chakwera. Chakwera zinthu zakuvuta. Ndimafuna ndikuyankhulewe Chakwera kuti zinthu zakuvuta. Ngakhale olo uyitane mafumu ku State House, ngakhale olo uyitane ma civil servants ku State House, koma iweyo zakuvuta. Sikuti pa 16 September anthu akakupasa vote chifukwa choti wayitanira ku State House. Mbuyo monse muzaka zonsezi osayitana mafumu. Lero waona kuti tikupita ku chisankho ndio zikayitana mafumu ku State House. Chakwera walo wa chimbuzi cha azimayi. Iwe Chakwera iwe Chakwera iwe. Walo wa chimbuzi cha azimayi. Iwe wasakama, tundifuna ndikuze chilungamo kuti wasakama. Sikuti mafumu angakuvotere chifukwa chonena kuti wapasa ma 40,000. Komanso ndimafuna ndikuthokoze mwapaderadera kuti mafumu ena ku State House sakazi wako. Pali mafumu ena anangobadwa mpaka nkumabadwa nkumakula ku State House sakazi wako. Ndiye mwina anangobwera kumeneko kuti aone nyumba ya State House kuti maoneka bwanji. Tithokoze kuti unayitanira mafumu ena oti ku State House anafikeko aziwa nyumba ya State House. Komano ngakhale unayitana ku State House ndipo aziwa nyumba ya State House, sikuti angakuvotere chifukwa choti aziwa nyumba ya State House. Sikuti angakuvotere chifukwa choti aziwa nyumba ya boma. Pali mafumu ena sosama kuziwa, mwina amafuna akuziwe. Ndipo uzizwa kuti mafumu ambiri akuyankhulaso chipongwe kwa basi. Ndimafuna ndikuzewe Chakwera. Mafumu ochuluka akuyankhula chipongwe kwa basi. Kumanena kuti ayi ndi zathu zomwe izitiye ntidye. Ndiye ndimafuna ndikuze kuti uli ndi ma advisor opusa opepera ombwambwana. Ohoho ana. Amene akulangiza kukuza kuti ukayitana mafumu ndiye kuti mafumu akupasa voti. Ndimafuna ndikuze Chakwera kuti wauponda walo wa chimbuzi cha azimayi. Iweyo Chakwera iwe. Sikuti anthu akupasa voti chifukwa chonena kuti ati chifukwa choti wapasa ma 40,000 ya, ma 50,000 ya. Ufumu wako waperewera se. Ndimafuna ndikuze zimene Chakwera. Komanso ndimafuna ndikuyankhule mwapaderadera. Anthu Malawi muno ajachiteze. Anthu Malawi muno agona pa filling station. Anthu akapita ku chipatala sakupeza mankhwala. Ndalama zimene ukugawira iwezi, ndalama zimene ukugawira mafumuzi, ndalama zimene ukugawira iwe anyamatazi kwanjezi. Ukadakhala munthu wa nzeru kuti pamutu pakopo pamapita nzeru komanso ma advisor ako ali ni nzeru, ukadakhoza kupitisa ku chipatala. Ku chipatala kulibe mankhwala. Ndimafuna ndikuze iwe Chakwera iwe. Chakwera iwe. Ku chipatala kulibe mankhwala. Ambiri ku chipatala akuzuzika. Ena akudwala kansa koma ku chipatala kulibe mankhwala. Ambiri akuzuzika mu chipatala. Iwe Chakwera iwe ukadakhala munthu wanzeru ukadayendera anthu amene ali mzipatala. Ma 50,000 okugawa uzikagawa ku chipatala. Iwe Chakwera iwe utenge ndalama uzikagawa ku chipatala. Ku chipatala kuli anthu ambiri akuzuzika ku chipatala. Ku chipatala kuli anthu ena oti chokudya mmene anadyera zana akusowa drink. Tatenga ndalama upite nazo ku chipatala uzikaona anthu odwala. Mwina Mulungu akhoza kukupasa ndaliso kakaona odwala. Ngakhale Baibulo limafotokoza kunena kuti ndinali ku chipatala suna ndiyendere. Ndinali ndende koma suna ndiyendere. Chakwera ukadakhala munthu wanzeru ukadayendera anthu andende. Ukaone anthu andende mmene anthu akundende mmene akuvutikira. Chakwera ulibe nzeru iwe Chakwera iwe.
ngakhale wahonge anthu kuti akuvotere pa 16 September anthu sakuvotera anthu, ngakhale uitane mafumu Chakwera anthu sakupasa voti. Ndimafuna ndikuze Chakwera iwe Chakwera iwe munthu otembereredwa iwe ndi munthu otembereredwa Chakwera iwe. Ndikumayitana ma civil servants ku nyumba ya boma, ndikumakapasa ma 50,000 munthu otembereredwa iwe Chakwera iwe. Ndikubweresere kuimba kwa Phungu Joseph Nkasa, iwe Chakwera iwe munthu otembereredwa iwe. Sokumbaza mutima mwana Yehova ngatigaza lola Utisichitike kwa yela Wabambala mbanda Basiko mbasa kwa mbi Ndaka isa njejeme Mutuo iba atafala Sinala ukufu Usaombola tutuwa Umenelero ukuri Umangina sikolokolo Wendera machi Bendera ya kipulu musu Isaima petu petu Ochimwa akuvomeleza Vano pa Malawi muno tekhanga titonsefe tili kundende. Munthu uyu tidangonsankha kuti alamulire ziko, koma alibe mzeru pamutu pake palibe mzeru. Uyu munthu otembereredwa uyu nkumagawa ndalama ma 40,000 ma 50,000 koma ena mzipatala anthu akuzuzika, ena ndende akuzuzika, kuli anthu akuvutika, anyamata alibe ma business. Wina nkumayitana anthu ku State House nkumakagula zovotera. Iwe Chakwera iwe Chakwera iwe munthu otembereredwa iwe ni munthu otembereredwa kwa basi. Pamutu pako palibe nzeru, ma advisor ako wonse alibe nzeru. Ndimafuna ndikuyankhuleni mafumu nonse amene mudayitanidwa ku State House, mafumu a ziko la Malawi. Musagulise anthu anu akuvutika m'mizimu. Anthuwa amakhala m'mizimu, anthu m'mizimu alowa chiwewe, anthu m'mizimu zinthu sizikuyenda, m'mizimu anthu akugona ndi njala. Chonde mafumu inu mukuyitanidwa ma State House inu, muyang'anire mtundu wanu wa ziko la Malawi, mmene anthu adyera chiteze, mmene anthu akuvutikira kumakukutika ndi umphawi anthu ammakhala nawo m'mizi. Inu mafumu inu mati inu mafumu andolo inu, musagulise voti yanu chifukwa cha 40,000, musagulise voti yanu chifukwa cha 2,000, musagulise voti yanu chifukwa choti Chakwera wakuyitana ni ku State House. Ndimafuna ndiyankhule ndinu mafumu anzeru, auzeni anthu zoti achite pa 16 September. Azibusa anzeru, auzeni anthu zoti achite pa 16 September. Uyu president otembereredwa uyu achokepo. President wa Cyclone Anai achokepo. President wa Cyclone Freddy achokepo uyu. Uyu ndi president otembereredwa uyu. Ndikunena ndinu mafumu, ndikunena ndinu ma civil servants, ndikunena ndinu a police, ndikunena ndinu madokotala, ndikunena ndinu manesi. Uyu ndi president otembereredwa. Chonde tikangomvotera uyu, ziko la Malawi silomboledwa. Uyu tisampase vote pa 16 September. President otembereredwa uyu president wa sankho uyu, president wa anthu azikwanje uyu, president amene amati akamapita ku parliament kumatenga anyamata okaphwesa matayala uyu. Chonde Amalawi tisakampase vote president otembereredwa uyu. Bwanji ndiyankhule sonkhani ya Kutyolo Mangunda constituency. Ndimafuna ndikulangizeni inu anthu aku Mangunda constituency. Mwamona eneka anabwera kumeneko kuzaponyesa bonanza, anabwera kumeneko kuzakhazikisa trophy. Jeni mafuna ndikuuzeni inu anyamata inu amene wakunyengererani kuti akumenyeseni mpira inu, wakuna mizani kumenya mpira kuti akupasani ma 250,000.
sana kupaseni ma 250,000 eneka kungobwera kumeneko ndikukuuzani kuti menyani mpira pamapeto pake nkukuuzani kuti majenzi ndakupasani wamuvule pamapeto pache kukuuzani kuti ndalama zimukatengera ku banki ndikulembera ni cheke 250 akakulembere ni cheke gulu kunyinda uyu eneka uyu gulu kunyinda uyu musamale naye anthu akumangunda inu anthu akukhonjeni anthu akwati ena nseta anthu akwa senior chief ndalama anthu akukapichi musamale naye eneka uyu musamale naye uyu eneka uyu ngwaboza uyu musakampase voti pa 16 September eneka ndikumenyesa kumeneko mpira ndikukuuzani kuti ndikupasani majenzi ndikupasani mpira kenaka ndikukuuzani kuti majenzi wasindikupasani muvule kenakaso kuuzani kuti yakoma ndikupasani ma 70,000 iye 70,000 ikoma mukatengera pa cheke ndichita kungosayinira cheke mukatenge konko ndimafuna ndikuuzeni kuti gulu kunyinda eneka uyu musamale naye uyu gulu kunyinda uyu ngati wamba kukumenyesani mpira nkumakuuzani zochita za phi ndikumakunamizani kuti yayi koma panopa mundipeze kuluchenza muzatengere konko munthu akamamenyesa bonanza amapereka pompo munthu akati timu imene ingawine ndiyipasa jenzi amapereka pompo musakavotere eneka pa 16 September gulu kunyinda uyu atizuza uyu eneka uyu ndikunena ndinu anthu akumangunda constituency ndikunena ndinu anthu akukapichi ndikunena ndinu anthu akwa senior chief ndalama ndikunena ndinu anthu nonse akwati na nseta musamale ndiye eneka gulu kunyinda uyu ndi gulu kunyinda uyu zayamba iyezi izi sizitithandiza izi gulu kunyinda uyu musakamvotere ndimenyaso kankasa komweko nkupitiriza mpaka mene tekeri ufasili iwe ufumu wako chakwera iwe ufumu wako iwe awuyeza pasikero walephera ndichifukwa chachelero kuitana mafumu iwe wasakamira iwe ngakhala uitane mafumu koma ndikunena chilungamo ndikunena ndiwe mfumu yotembereredwa iwe chakwera iwe kuti mukukonzekera kuti mbwerereso kwambiriro sambani nanjani komuyiwale sogolerisi wanu patanda pomwe munatikomerera amazati mukutitotokola mabalaka kutipweteka sogolerisi wanu iwe usogoleri uumvera fungwe iweyo chakwera iwe uumvera fungwe angona kukunamiza chimwendo banda munthu wankhaza chimwendo banda tikakupase ndiso zikole anthu ankhaza inu ndimafunaso ndilangize ndinu anthu akulutende ndimafuna ndikuchenjezeni inu anthu akulutende musamale kwambiri anthu akulutende mukavote mwa mzeru anthu akulutende kumeneko kuli Nyamata Idrisa Pongolani Kazembe anthu akulutende inuyo mukavotere Nyamata amene Idrisa Pongolani Kazembe ndimafuna ningokulangizani inu anthu akulutende kumeneko nkumangochi inu kumangochi kuno kwa chapola kuno kwa ng'ombe kuno ndilangizeso anthu akulikangala ndikulangizeni inu anthu akulikangala inu anthu akulikangala inu munimvesese mafumu akulikangala anthu nonse akuno kulikangala kwati mwambo musakavotere Abigero watizuza musakavotere Abigero ndi munthu wankhazi tikamvotera Abigero amanyamuka nkupita uko kutauni nkokakhala kumeneko
Jeni mafuna ndikuuzeni inu anthu akunoko kuno kuzomba kuno. Osakavotera Abigail ndikuti kwavumbuluka nzimayi wa chifundo. Kuli nzimayi wa chifundo kunoko kwathu kunoko kuno. Ndatiye ndikampase Martha Minandi akukavoti pa 16 September. Martha Minandi akuka ndi amene atengeso pano ulendo uno chiongolero. Osakavotera Abigail muone zimene wapanga Abigail mu 6 years. Watipangira chani mukayangana mukwathu muno wapanga muchani. Ndiye akumabwera ndi nsalu nkumakupasani nsalu nkumakuzani kuti amene afuna kulandira nsalu ationeseka icho votera. Kodi mphaso imasinthana ndi chinthu munthu kufuna akukuza kuti ndifuna ndikupase mphaso azika kufunsa so kuti tandioneseka icho votera kusonyeza kuti akufuna azigula zovoterazo. Abigail akukuzani kuti ndifuna ndikugawire nsalu uzivala nsalu iyi ndabweresa nsalu. Ndiye akukuza kuti ngati ukufuna nsalu iyi ndiye undioneseka icho votera. Kodi mphaso imasinthana ni mphaso inzake. Abigail ni munthu wankhaza uyu timulole azipita ku town kumene yamakhala. Je ndikavotere Minandi akuka pa 16 September. Tinamuyesa walephera timuchose pa mpando pa Abigail. Munthu sangakuze kuti katengeka icho votera kuti ndikupase nsalu ndipo akamakuza nzime muzimugenda. MP wina aliyense amene angabwere kudera la kwanu konkumakuzani kuti nsalu ndi iyi koma ndifuna chovotera mumuthamangise. Mumutibule mumuponye miyala mumutibule amene. Malamulo akukana zimenezo. Malamulo a dziko lathu la Malawi akukana zimenezo. Mukamuona kuti wabweresa chinthu kumakuzani kuti ndioneseka icho votera ndikupase mphaso kapena 1000. Mumutibule mumumenye mumunyinye mumukhape. Anthu amene wakupwetekesa mtima kwa basi afuna voti yathu tichite kuigulisa. Afuna voti yathu tikamabweresa kumene kuti zisinthana ncho votera. Mbuzi za wanthu wayambisa nchakwera kumaitana mafumu ku State House. Mbuzi chakwera. Kumaitana mafumu ku State House ukuona ngati uvoteredwa iweyo. Mbuzi za wanthu anthu amene mukusinthanisa zovotera ni makobiri. Mbuzi za wanthu. Akanganya inu siti kuvotera ni pa 16 September yeyayi. Mbuzi yene ndiyeneka kwa amenyesa anyamata mpira nkwauza kuti mmenyane mpira. Ndikupasani ma 250,000. Kena kankwauza kuti ya mwamenya mpira koma ndikupasani ma 70. Mbuzi ya munthu. Akulu kunyinda inu mwatenga ngati Malawi zibotolo. Mwatenga ngati Malawi nkhululu. Mwaitenga mafumu kumaitana ku State House. Mwatenga ngati mafumu ndi agalwanu. Mbuzi za wanthu inuyo. Tonesana tangoyamba to apa patangoyamba. Sindilola ine kuti voti ya munthu akasinthanise ni ndrama ku State House yayi. Sindilola kuti mukaitane mafumu muzisinthanisa ni nsalu yayi. Akukunyinda mukwatenga anthu osauka ngati abwantasa. Abwantasa muli inuyo. Mbuzi kubomako mbuzi za wanthu. Agalu inu. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trace TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulebeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.